ohin, bainhira imi bá eskola ka sai ba liur, imi haree buat ruma diferente iha dalan ka lae? Sin, amá. Ohin ha'u bá eskola, ha'u furak tanba ha'u-nia eskola mós ipinta ona ho sasán Natál ho ai-Natál. Wow, ne'e ka? Ohin ha'u leten hele ai-Natál, ai-Natál boot latin ohin. Ha'u mós ohin haree, i ohin ha'u sa'e bee mak bá eskola, ha'u rona ema toka múzika Natál. Sin, agora ema komesa tau ai-Natál iha fatin barak. Tau lampu Natál, toka múzika Natál, loos ka lae? Loos. Entaun, ida-ne'e hatudu saida? Ne'e, ha'u hatene ne'e hakarak, ne'e hatudu katak tempu Natál. Loos, ita atu selebra loron Natál. Yeay! Yeay! Ha'u gosta selebra loron Natál. Ha'u mós gosta. Tanba saida mak imi gosta loron Natál? Saida mak imi hanoin kona-ba Natál? Ha'u hanoin troka prezente. Dosi barak, roupa foun, troka prezente ho kolega sira. Ne'e ka? Lae, Natál la'ós kona-ba buat sira-ne'e. Mai ita hateke fila fali ba Natál primeiru ne'ebé akontese iha sidade ki'ikoan ida naran Belém. Ida-ne'e akontese iha tinan 2000 resin ba kotuk. Amá, oinsá ita bele hateke fali ba kotuk, amá? Ita bele hateke fali liuhusi lee Bíblia, Maromak nia liafuan. Ita bele lee husi livru Dezeñu Boot, husi istória Bíblia nian. Imi hakarak rona ka lae? Hakarak. Parte 13. Ema ida ne'ebé Maromak promete ne'e moris. Haree ba ema hotu iha dalan ba Belém. Sira bá atu tuir sensus. Sira hotu la kontente tebes. Sira hirus liurai. Sira la'o ho oin buis. Sira laran nakali ba liurai. Sira la'o ho murmura. Maibé, la'ós ema hotu-hotu la kontente. Ó haree ka lae iha pár ida ne'ebé kontente iha dalan? Sira mós bele hirus liurai. Maibé, sira la hatudu ho sira-nia oin. Tuir ó-nia hanoin, tanba saida sira kontente tebes? Tanba Maria besik atu partus. Maromak hatete ona ba Maria ho José dehan, sira-nia oan mak ema ida ne'ebé Maromak promete kleur ona. Nia mak sei salva Maromak nia povu, fó fila fali Maromak nia fatin ba sira, i lori bensaun ba ema hotu-hotu iha mundu. Maibé, iha sidade ne'ebé nakonu ona ho ema ne'e, bebé espesiál ne'e sei moris iha ne'ebé? Iha uma boot kapás ida ka? Lae, la'ós iha uma boot kapás ida. Iha hotel ne'ebé moos ka? Lae, la'ós iha hotel ne'ebé moos ida. Uma boot kapás hotu i hotel ne'ebé moos mós nakonu ona ho ema. Ó bele siik bebé espesiál ne'e sei moris iha ne'ebé? Liurai rohan-laek ne'ebé Maromak promete ona ne'e, moris iha luhan ida, fatin ba animál sira. Nia inan-aman tau nia naran Jesus. Sira falun nia para nia sente manas, i latan nia iha animál nia han fatin. Fatin ida-ne'e la serve ba ema ida ne'ebé Maromak promete. La iha ema ida imajina hanesan ne'e. Momentu César, liurai husi Roma nian, hatudu hela ba ema hotu-hotu katak nia mak boot duni, liuhusi sura nia povu, Maromak, liurai lalehan ho rai mós, hatudu hela ba mundu katak nia mak boot duni, Liuhusi haruka nia Oan-Mane mai mundu, sai hanesan ema ida husi nia povu. Loron espesiál tebes! Saida mak Maromak promete ona ba Abraão, Isaac, Jacó, i David, realiza ona iha loron Jesus moris. Novidade kona-ba nia mai atu komesa namkari. Parte 14. Fó sai kona-ba ema ida ne'ebé Maromak promete ona. Haree ba bibi-malae sira-ne'e. Ó haree ema ne'ebé tau matan ba bibi-malae? Sira mak bibi-atan. Iha kalan bainhira Jesus moris, iha rai laletek ida iha Belém, bibi-atan balu sente anin fresku ho kontente. Nakukun, hakmatek, derrepente, Maromak halo bibi-atan sira-ne'e hakfodak. Naroman laka nabilan iha kalohan nakukun. Anju ida fó sai novidade boot ida ba bibi-atan sira. Ha'u lori novidade di'ak ba ema hotu-hotu. Loron ohin, Salvadór ida moris ona ba imi iha sidade David nian. Nia mak Na'i Kristu. Ó sei hetan bebé ne'e falun hela ho neras. Nia toba hela iha animál nia han-fatin. Bibi-atan sira admira tebes. Tuirmai, iha surpreza seluk tan. Anju sira aumenta, aumenta i aumenta mai tan. To'o kalohan nakukun ne'e nakonu ho naroman i buat furak. Sira kanta hamutuk: Glória ba Maromak iha fatin aas liu. I dame iha mundu ba ema ne'ebé Maromak kontente ba. Rona ida-ne'e, bibi-atan sira halai maka'as ba Belém. Sira hakarak haree ema ida toba hela iha animál nia han-fatin. Nia mak promesa husi Maromak ne'ebé sira hein kleur ona. Bainhira sira to'o iha ne'ebá, sira haree bebé Jesus. Sira hamnasa. Sira hatene buat hotu ne'ebé anju sira hatete ona ba sira ne'e loos duni. Jesus, Liurai rohan-laek ne'ebé Maromak promete ne'e, moris ona. Oh, ha'u foin hatene Natál ne'e la'ós kona-ba Santa Claus, troka prezente ho kolega sira, dosi barak, faru foun, maibé kona-ba Jesus Liurai ne'ebé Maromak promete ne'e moris ona. Sin, bainhira Jesus moris, ne'e hatudu katak Maromak nia promesa ba Abraão, Isaac, Jacó no David realiza ona. Ne'e loron espesiál tebes. Iha loron Natál, ita haksolok tanba ita selebra ita-nia Salvadór nia loron moris. Entaun, iha Natál ida-ne'e, mai ita hotu hanoin took: Jesus moris ona iha ita hotu-hotu nia fuan ka lae? Molok ita toba, mai ita halo orasaun, tanba Maromak haruka ona Jesus mai iha mundu, i kuidadu ita, atu ita bele toba ho di'ak. Mai ita halo orasaun. Obrigadu Maromak, tanba haruka ona Jesus mai iha mundu. Obrigadu, tanba Jesus mai hodi salva ami husi mate, sala i Satanás. Ami agradese tanba Jesus mak Liurai ne'ebé rohan-laek Ita-Boot promete. Ajuda ami atu ami hanoin kona-ba Jesus iha loron Natál. I agora mós ami atu toba. Kuidadu ami hodi ami bele deskansa ho di'ak. Hodi Jesus nia naran ami halo orasaun. Amen. Oke, loos ona. Hotu-hotu toba, eh. Boa noite.